Матысса кык воӧ республикаын нӧшта куим коррекционнӧй школа вермасны выльмӧдны «Добро школа» уджтас подулын. Тайӧ Сыктывкар, Ухта да Чилимдінын велӧдчанінъяс. Проект дасьтӧма нёрпалысь челядьлы отсӧг сетӧм могысь. Комиын «Добро школа» уджалӧ куим во нин. Мый вӧчӧма та кадӧн, висьталас Татьяна Супряткина. Кладём пару долечек. Социально-бытовӧй ориентировка кабинетын урокъяс медъёна радейтӧны старшеклассникъяс. Тані велӧдӧны пусьыны, видзны кӧзяйство. Ки улын став колана бытовӧй техника. Артмис выльмӧдны кабинетъяс «Добра школа» проект подулын. Сейчас такие возможности большие. Талун позянлуныс зэв уна, сымында интерактив, быдсикас презентация. Челядькӧд ми прӧста ёртасям, ӧтвылысь уджалам тшӧтшъяяс моз. Выльмӧдісны и мастерскӧйяс, вурсьыны ӧні вермӧны быд ногыс. Программа ачыс бӧръяс колана дӧра, рӧм, позьӧ и пуысь быдсяма торсӧ вӧчны. Спектр как бы обрабатываемых деталей у нас расширился. Позянлуныс збыль ёна паськаліс, позьӧ шлифуйтны, пилитны, инструментыс быдсикасыс эм. И шлифуйтан машинкаяс, лобзикъяс, станокъяс выльмӧдісны жӧ. Спортивнӧй зал выль тренажёръяса, асланыс фотостудия. Ӧтвылысь уджалӧны проектъяс вылын, педагогъяс пыр орччӧн. Последние годы коллектив пополнил. Бӧръя воясӧ ёна воӧны том специалистъяс. Коллектив озырмӧ енбиа том йӧзӧн. Тайӧ миянлы зэв нимкодь. Ӧд найӧ сэтшӧма водзмӧстчӧны, пыр дасьӧсь босьтчыны выльторйӧ, оз повны таысь. Выль технологияяс сетӧны позянлун дзоньвидзалун видзӧмӧн велӧдчыны, босьтны выль тӧдӧмлунъяс. А татшӧм позянлунъяс эмӧсь талун регионса ӧкмыс коррекционнӧй школаын. Ӧти объект дзоньталӧм вылӧ мунӧ 12 миллион шайт. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.